Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah. Ma ba'du. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada sore ini kita masih bisa menghadiri seperti biasa kajian tafsir dan alhamdulillah kita sudah masuki bulan Sya'ban. Insyaallah tanggal berapa? Ya, kurang lebih 3 minggu lagi kita memasuki bulan suci Ramadan. Dari sekarang kita sudah siap-siap untuk menyambut kedatangan tamu agung. Ya, kita siap-siap mulai dari bulan Rajab, bulan Sya'ban untuk menyambut kedatangan bulan yang penuh dengan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, bulan suci Ramadan. Banyak keterangan yang menerangkan bahwa barang siapa yang merasa senang atau bunga, ya sanajan bungahna rupa-rupa bunga bulan puasa sebab sagedeung deui tes puasa mah biasana lebaran. Aya nu satahun sakali meser bajuna teh. Ya, aya nu satahun sakali, termasuk majelis taklim juga masihan ka ustadna ka guru-guruna satahun sakali. Insyaallah ibu-ibu jamaah majelis taklim di sini tidak seperti biasanya. Bukan ibu-ibu yang ngasih ke ustadznya, tapi ustadznya yang ngasih ke ibu-ibu. Insya Allah kami tidak ngasih nanti pada menjelang lebaran, tapi di awal Ramadan. Ya, sebab naon biasana pas badai lebaran aya nu masihan acuk koko, sarung, kopea ka ustad. Ya, anu sok biasa di akhir Ramadan engke di awal Ramadan. Sebab di awal Ramadan mah diangge taraweh. Jadi taraweh 30 hari atau 1 bulan kan lumayan. Jadi anu biasa masihan akhir bulan engke mah awal bulan supados ganjarna langkung seueur. Pondok pesantren Saiful Ulum insyaallah masihan ka ibu-ibu, sanes ibu-ibu masihan ka pondok, tapi pondok bade masihan ka jamaah ibu-ibu majelis taklim. Entong wakat cak bu ya. Abdi geus heula bit heula bit. Iya. Itu adalah berupa taufik
taufik itu keinginan seseorang dalam hati ingin berbuat baik. Dinu hate nembe jorojoy wungkul hayang kemah lamun awal Ramadan bade masihan anu. Itu kan taufik. Setelah kita mendapat taufik aya gerentas dinu hate hoyong migawe kasayan, diteraskeun deui ku nyuhunkeun pitulung atanapi supados urang kenging maunah pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Pitulung naon? Pitulung supados tiasa ngabuktikeun ngalaksanakeun kerenteg gerentes dinu hate anu sae teh. Itu margi sok sanaos seueur hidayah termasuk hidayah teh taufik upami teu ngabukti itu kirang pahalana kirang sae kirang seueur sanes kirang sae. Jadi tetap kita mohon kepada Allah, semoga Allah memberikan pertolongan untuk membuktikan apa yang kita angan-angankan tentang kebaikan-kebaikan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi sadaya, urang teraskeun hanca surat Al-Baqarah ayat 63 nembe tos 63 kantun 64 ya. Baca sasarangan surat Al-Baqarah ayat 64 ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Rokna rada lami nir entang ro tarkik tapi rokna ro tafkhim nir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Upami tes turun naik deui laguna summa tawallaitum mim ba'di dzalika falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh. Ibu mah sanajan napasna panjang turutan abdi weh, da abdi pendek napasna. Warahmatuhu upami wasol warahmatuh. Wihandei falaula fadlullahi alaikum warahmatuhu lakuntum minal khasirin. Saayat weh. Bismillahirrahmanirrahim. Summa tawallaitum. Summa kemudian. Jawaban tino ayat 1 acana. Summa tawallaitum, summa kemudian tawallaitum kalian berpaling. Wala tawalla ya tawallu. Tawallai ya bil mudhari tawallaita tawallaituma tawallaitum. Wazannya tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan. Jadi majid atau sulasi?
tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan wa mutafa'alan fa huwa mutafa'ilun wa dzaka mutafa'alun tafa'al tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun tawalla yatawalla. Terus jadi tawallaitum. Enggak usah tanya kenapa tawalla kok tidak tawallaya. Asalnya kalau tafa'ala tawallaya ya tawallayu ya tawallaya ya tawallayu, ya-nya diganti alif ya. Alif layina itu gantian dari ya. Kalau alif biasa hamzah alif nang antung kita gantian dari wawu. Hati-hati santri. Tawalla pakainya alifnya alif layinah, alif nu bengkok itu alif layinah, itu gantian dari ya. Asalnya tawallaya bukan tawallawa ya. Kenapa? Karena ya diganti dengan alif layinah. Kalau wawu diganti dengan alif. Ada dua alif, ada alif nunangtung, aya alif anu bengkok. Gampang untuk memperhatikannya. Perhatikan ini teh gantian dari alif wawu atau ya. Kalau alif nangtung itu pasti gantian dari wawu. Kalau alifnya alif layina itu gantian dari ya. Sona pakai alif kan, asalnya sowana bukan soyana. Kana pakai alif bukan kayana tapi kawana ya. Ba'a asalnya apa? Baya'a. Kenapa? Karena di tengah. Kalau di akhir ya. Lanjut. Yang di akhir. Tawal ya summa tawallaitum bukan tawallai tapi tawallai. Tawallaitum. Ya, tawallaita tawallaituma tawallaitum. Tawallaitum summa tawallaitum, kemudian kalian berpaling. Mengo begini. Ini tawalla. Ngabalieur cek orang Sunda nama. Ngabalieur, berpaling. Ya. Tapi rada jauh. Ya. Rada jauh. Upami a'rado marada kieu tah ai tawallai mah langsung ke tukang teh, Malik. Jadi 180 derajat. Beda. Kalau a'rado cuma mengo, ya a'rado. Tawalla itu mah langsung. Jadi nukang nonggong lah istilahnya teh. Nukang nya nukang ongko nya nonggong ongko. Asalnya ngarep ka kawetan jadi ngarep ka kulon. Walhasil 180 derajat dia berpaling. Summa tawallaitum. Siapa yang berpaling? Orang-orang Bani Israel. Setelah ayat sebelumnya wa'id akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Awalnya orang-orang Bani Israel disuruh sujud tidak mau. Masuk Baitul Maqdis sujud enggak mau. Akhirnya Allah memerintahkan kepada Gunung Tur Sina. Gunung tinggangkeun eta atau tindihan atau tinggang orang-orang Bani Israel. Itu saya luhureun, luhureun sirahna lah. Ya. Kenapa? Karena orang-orang Bani Israel tidak mau bersujud. Setelah melihat di atas itu ada gunung, baru dia mau bersujud. Nah, setelah mau bersujud baru Allah itu ngangkat wa rafa'na fawqakumut tur. Allah ngangkat. Ya, ngangkat. Ampun Gusti abdi daek sujud. Diangkat lagi. Gunungna anu tadina luhureun jadi teu aya. Jadi diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dia mau bersujud. Mau, kemudian setelah mau bersujud, khudzu ma atainakum biquwah. Mau taat. Biquwah itu maksudnya dengan kekuatan, dengan taat yang sungguh-sungguh. Benar-benar mau melaksanakan ma
ma'atainakum, melaksanakan apa yang telah disampaikan Allah kepada orang-orang Bani Israel. Kitab suci yang diberikan kepada Nabi Musa yaitu kitab Taurat. Mau melaksanakan benar-benar taat, mau melaksanakan isi apa yang ada di kitab Taurat. Akhirnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala gunung nate. Itu. Tapi apa? Duka sabara lilana, duka sabara waktuna, summa tawallaitum mim ba'di dzalik. Summa tawallaitum, kemudian kalian berpaling, mim ba'di dzalika, mim ba'di, dari sesudah zalika, pengambilan janji ketaatan itu. Sanggusna janji taat, akhirnya dia atau mereka orang-orang Bani Israel ingkar, kufur deui, teu daek deui, teu tidak mau melaksanakan apa isi kandungan kitab Taurat. Summa tawallaitum mim ba'di dzalik. Gunung disuruh oleh Allah. Wajar, karena apa? Karena gunung ciptaan Allah Subhanahu wa taala, nurut. Kalau begitu gunung bisa ngomong atau mendengar, ya. Onta bisa ngomong, ya. Onta pernah ngobrol atau nyarios ka, ayo onta nyarios ngomong. Onta ngomong lah, pernah ngomong ke atau laporan jawab ke Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ngomong, bisa. Itu. Jangankan unta yang kelihatan ada suaranya, tanah pun bisa berpikir dan bisa berbicara. Dulu unta bisa ngomong ke Nabi ngawalar ke Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah salah satu umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dipitnah oleh orang-orang Yahudi, bahwa orang Yahudi itu sahabat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu maling domba. Di gurun pasir banyak kambing, seueur kambingna. Terus orang Yahudi nuduh ke sahabat Nabi itu maling ngagarong domba-domba. Padahal domba eta teh termasuk onta sesuatu nu aya di dinya anu orang muslim. Sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi orang Yahudi mawa saksi, tapi saksina saksi palsu. Datang ke Rasulullah Muhammad bahwa orang ini maling domba, maling onta, maling sesatuan wae di dinya. Padahal anu manehna eta anu sahabat Nabi. Mana saksina? Ieu babaturanana orang Yahudi jadi saksi, tapi saksina palsu. Otomatis lamun maling kudu dipotong tanganna. Kulantaran orang muslim teu aya saksi, jadi kalah. Kenapa? Karena tidak ada saksi. Ya, tapi ditaros ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sasaton nu aya di dinya aya salah sahijina anu ngajawab, saha dunungan anjeun, langsung nunjuk ke orang muslim. Ya, begitu sasatoanana ngajawab bahwa tuana atanapi dudunganana teh sanes orang Yahudi, tapi sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hewan bisa ngomong. Pedah Nabi, sanes pedah Nabi wae, urang ge tiasa ngobrol sareng ngobrol sareng domba, ngobrol sareng sasatoan tiasa, sareng tanah we tiasa. Sebab naon? Sebab lamun diurutkeun ka apa itu ka asalna, ya, menurut sunnatullah atanapi hukum kausalitas sebab akibat, tiasana orang nyarios, tiasana orang berpikir, tiasana orang pinter, diantawisna sababiahna ku
tanah. Terus tuh Bu. Nah ku tanah. Lamun orang Indonesia atau orang Pulau Jawa tuangna naon tuangna? Tuang nasi pare di mana? Tinu tanah. Tinu tanah wajar. Nah aya anu teu tinu tanah, mangga aya tinu tanah. Taya. Urang dijieun tinu tanah. Min turobin dari tanah. Tapi kapungkurna ge memang dari tanah. Di tiasana kieu teh urang ti tanah. Diurutkeun ka luhur Nabiullah Adam dijieunna tinu tanah. Min turobin dari tanah. Jadi tanah bisa ngomong, tanah bisa mikir, tanah bisa bertasbih. Bahkan tusabbihu lahu ma fis samawat. Surat apa? Surat 17 ayat 44. Tolong dibuka. Balikan deui. Sasatuan tadi ngajawab ditaros ku Rasulullah saha dunungan anjeun nunjuk ka sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kulantaran dipatahkan oleh hewan ya, sanajan orang Yahudi mawa saksi palsu ge tetep nu leres mah nyaeta naon keterangan ti domba, keterangan ti sasatuan anu aya di sebab naon ngajawabna bari nunjuk itu. Akhirnya kumaha memang leres nu gaduhna ge sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kumaha anu tadina rek dihukum pancung arek dipotong leungeun ada maling teh disangka maling anu boga eta teu tulus. Naon sebabna? Sebab dibela ku dijawab ku sasatoan ku domba umbe nyarios. Tah sehingga Rasulullah bertanya kepada sahabat itu, ai domba bisa ngomong mah teu aneh lah. Ieu domba kok bisa ngabela? Kira-kira boga amal naon anjeun? Ditaros ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditaros nepikeun ka eta amalan teh tiasa nyalametkeun tinu hukum potong. Akhirnya kumaha? Sahabat Rasulullah ngamal kuring biasa ngamalkeun hiji sholawat. Gitu. Kuring ngamalkeun hiji sholawat. Sehingga ku sababihna sholawat naon sholawat eta sasatuan atanapi domba tiasa ngajawab. Tiasa tiasa nyalametkeun gitu. Tiasa nyalametkeun anu tadina dihukum. Coba lamun domba teu bisa ngajawab. Tulus dipotong nya dombana dibawa dipotong ongkoh dan naon da daya saksi. Daya saksi. Sholawatna hoyong apal? Hoyong apal sholawatna sing sajalmi maca sholawat eta lamun yang harapan hiji masalah hiji perkara sanajan kudu dihukum pati, sanajan kudu dipotong atau nepi kudu cilaka tiasa salamat dibela teh tulus asal urang bener-bener bener. Lain bener-bener salah asal orang bener-bener bener sebab naon loba nu bener tapi dianggap salah da kurang kuat naonna fakta na kurang kuat fakta na itu ikulantaran teu aya fakta ya sur data-data sanajan bohong tetep eleh gitu. Ta eta sholawat khasiat orang ngaos sholawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiasa nyalametkeun lamun urang dipitnah atau napi dianggap apa itu dianggap lepat padahal orang leres. Para wargi sadaya urang teraskeun. Jadi 1000 data bisa dikalahkan oleh satu fakta. 1000 data bisa dielehkeun ku hiji fakta.
Orang Yahudi mawa bener mawa saksi sanajan 1000 saksi datana komplit anu segala macam tapi tidak ada faktanya. Faktanya apa? Faktanya tadi teh bukti nyata dijawab ku domba, dijawab ku sasatoan yen dununganana teh nyaeta sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jadi ya, fakta teh saksi yang bener-bener atau bukti anu nyata. Data kadang-kadang di atas tulisan, teraskan di mana tadi teh? Gunung bisa ngomong, sato bisa ngomong, bumi bisa ngomong, bahkan seluruh yang ada di bumi dan langit sapangeusina kabeh maca tasbih ka Allah Subhanahu wa taala. Walakin la tafqahu tasbihahum, akan tetapi kalian tidak tahu, tidak mengerti bacaan tasbih mereka. Jadi sadayana anu aya di bumi jeung langit pangeusina sadayana bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk gunung, termasuk tanah. Jadi surat apa? 17 Al-Isra ayat 44 ya. Coba buka surat Al-Isra ayat 44. Betul? Baca dari awal. Surat yang ke berapa? 17 ayat 44. Langit yang 7, bumi dan semua yang ada di dalamnya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Langit yang 7, bumi dan semua yang ada di dalamnya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak ada sesuatu pun melainkan bertasbih dengan memuji Allah. Tetapi kamu tidak mengerti tasbih mereka. Sungguh Dia Maha Penyantun, Maha Pengampun. Ya, innahu kana haliman ghafura. Langit 7, bumi 7 jeung sapangeusina wae bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Memasucikan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kacida piraku urang anu dipasian akal minangka ngabedakeun makhluk anu sanes itu kulantaran urang dipasian akal henteu maca tasbih atau tidak memasucikan Allah Subhanahu wa taala. Kacida pisan lamun tara maca tasbih. Atuh tas salat maca tasbihna. Teu salat gitu. Ente salat we teu maca komo di luar salat. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Boleh ada wiridan pada salat. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. 33 atau 34. Coba apa? Subhanallah 30, alhamdulillah 33, Allahu akbar 30, 88, la ilaha illallah na sakali. Bade kitu mangga subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Terus dipungkas ku la ilaha illallah. Pas 100 tasbih. Gitu. Asana sibuk, piraku unggal, maghrib sibuk, isya sibuk, subuh sibuk,
Di Bandung kan tara wiridan lain sibuk wae gitu. Sibuk wae. Insyaallah. Mumpung salat baca tasbih. Sebab naon? Sebab nya tadi teh apa itu? Langit 7 dan bumi sapangeusina semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma cara tasbihna beda-beda. Subhanallah itu memahasucikan Allah. Itu suatu ungkapan. Isina bukan hanya subhanallah. Naon isina? Seueur subhanallah teh. Jika obat. Obat itu kan macam-macam isina. Quran obat. Terus subhanallah ge sami maha suci Allah. Nah, cara memahasucikan Allah rupa-rupa, aya nuku ucapan, aya nuku perbuatan, aya nuku apa itu peribadatan-peribadatan yang lain yang intinya memahasucikan Allah Subhanahu wa taala. Ya aya nu subhanallah wae langsung aya subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah, maha suci Allah. Nya aya deui ku alhamdulillah, alhamdulillah, muji ka Allah. Muji sadayana puji kagungan Allah. Allah teh nu maha agung, maha besar sadayana. Ya, pokoknya memuji Allah Subhanahu wa taala, memahasucikan, yang lainnya kotor. Satungtung nganggap salian ti Allah kotor eta termasuk subhanallah. Subhanallah. Eta bahkan kacidarugina jalmi anu tara maca tasbih, tara memasucikan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di Al-Qur'an, inna syarrad dawabi indallahi summul bukmul ladzina la yaqilun. Binatang melata, dawab itu, syarro itu yang paling jelek. Sesungguhnya binatang melata yang paling jelek. Udah binatang melata jelek, sejelek-jeleknya binatang melata gitu. Bahkan lebih jelek. Indallahi munggu Allah Subhanahu wa taala, termasuk urangnya dabah. Kenapa? Karena hidup. Manusia hidup di dalam inna syarrad dawabi indallahi as-summu. Summu al-bukmu. Apa summu? Bukmu? Apa? Inna syarrad dawabi indallahi summul bukmul ladzina la ya'qilun. Summum bukmun umyun fahum la ya'qilun. Apa sumun? Bukmun? Tuli. Bisu tidak pernah apa? Memasucikan Allah. Cicing bisu, punya mulut tapi tidak pernah tidak pernah zikir, punya mulut. Buat apa punya mulut? Terus punya telinga tidak pernah mendengar ayat-ayat Allah. Itu loh. Jadi buat apa punya mulut dan punya telinga? Terus la yaqilun, punya akal, pikiran, hati tidak pernah dipakai untuk memikirkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Padahal itu adalah modal. Bahkan yang apa itu? Luar biasa. Pang jelek-jelek lah. Inna syarrad dawabi indallah. Munggu Allah sanes cek manusia, sanes munggu manusia, tapi munggu Allah Subhanahu wa taala. Makanya gunakan mulut untuk selalu berzikir, muji Allah Subhanahu wa taala. Telinga pun sama. Dengarkan ayat-ayat Allah, ayat-ayat Allah. Punya akal, pikiran, gunakan untuk berpikir, memikirkan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Lanjut. Summa tawallaitum min ba'di dzalik. Kemudian mereka berpaling sesudah pengambilan janji ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Abi janji Gusti
Sehingga diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala siksaan berupa gunung itu. Diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Diangkat. Tapi maksa watakna dasar. Summa tawallaitum, mengo lagi, berpaling lagi kepada kitab suci, tidak mau mengkaji, mempelajari kitab Taurat yang telah diturunkan kepada Nabi Musa alaihis salam. Sehingga apa? Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Falaula, maka sekiranya bukan karena fadlullahi, karunia karunia Allah, fadlullahi, karunia Allah. Di antara fadlullah itu mereka bertobat, tobat alaikum atas kalian. Kalau bukan karena fadl, keutamaan Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada kamu, maksudnya kepada Bani Israel, ya. Setelah itu umat Nabi Musa tobat. Tobat itu salah satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Tobat itu salah satu fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Walau la fadlullah, andaikan tidak ada atau tidak karena keutamaan atau fadl dari Allah Subhanahu wa taala, maka orang-orang Bani Israel adalah termasuk orang-orang yang rugi. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Itu. Jadi fadlullah itu diantaranya adalah karunia atau penerimaan taubat, penerimaan taubat. Alaikum wa rahmatuhu, dan rahmatnya atau pengakhiran siksa. Setelah taubat itu merupakan fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Terus wa rahmatuhu, rahmat Allah. Terus berakhir ente disiksa. Ya, kenapa? Karena rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Hiji anugerah ti Allah, kedua rahmat ti Allah. Fadl sareng rahmat. Fadl teh ka anugerah pamasian ti Allah. Taubat, urang tiasa taubat. Banyak orang yang bertobat, termasuk orang-orang Bani Israel. Wa rahmatuhu, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala akhirnya siksaannya diakhiri. Kulantaran Allah ngagadoan sifat rahmat. Termasuk mutus Nabi Musa, nabi-nabi dan rasul-rasul sampai sekarang. Kenapa? Karena lihat kalimatnya falau, lau. Kenapa pakai lau? Karena lau itu berapa persen? Lau itu cuma 1%. Idza 100%. Kalau in 50-50. 50 ya, 50 tidak. Bisa terjadi, bisa juga tidak. In kuntum mu'minin, pakainya in. Jadi lamun atau kalau kamu sekalian beriman. Andaikan dulu waktu di dunia kamu beriman. In kuntum mu'minin, moal nempikeun ka disiksa di neraka. In pakainya 50-50. Tapi kalau idza 100%, pasti terjadi. Idza jaa nasrullah, jika, bukan lamun, jika telah datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhulun fi dinillah. Kalau pertolongan Allah sudah datang, banyak orang yang berbondong-bondong memasuki atau mengikuti masuk ke agama Allah Subhanahu wa taala. Putuh Mekah. Itu pakainya idza.
Tapi kalau lau itu 1%, ya, yang 99% tidak. Jadi apa? Kenapa fadl dan rahmat Allah memakainya lau? Fadl rahmat Allah itu selain daripada Allah mengutus Nabi, juga memberi kitab suci. Kalau Nabi Musa berarti Taurat. Kalau Nabi Muhammad SAW kitabnya Al-Quran. Kita urutkan dari awal. Bentuk hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama insting, naluri, terus panca indera. Naluri, panca indera, telinga dulu, mata baru hati. Termasuk itu. Panca indera itu adalah salah satu hidayah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk fadl Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah dengan panca indera orang beriman kepada Allah? Tidak semuanya. Banyak orang yang menggunakan panca inderanya, tidak sedikit orang yang memanfaatkan panca indera, bahkan normal panca inderanya, bahkan bukan hanya panca, tes panca non. Panca kan 5, genap 7, indra ke-6, indra ke-7, indra ke-8, 9 sampai banyak indra. Ya kan? Ya, nyabak, karasa, itu panca indra. Di antara indra perasa, ya. Alhamdulillah masih kene asin, ngeletak, uyah. Nah, itu salah satu panca indra. Terus ngambuan tarasi, alhamdulillah masih kene sengit. Ya. Kan ayeuna mah ngecek corona ambuan isuk-isuk, lamun ngambuan tarasi masa kene bau tarasi berarti alhamdulillah kita selamat dari penyakit corona. Sebab lamun ngambuan tarasi geus teu bau tarasi bisa jadi kita terkena penyakit Covid. Da di antaranya cenah nuntos itu. Daya rasa, daya angsu, daya. Mentak unggal isuk alhamdulillah ya Rabbi. Alhamdulillah masih kene segala diletakan, asin kene, gula amis kene, alhamdulillah, bersyukur tiap bisi begitu bangun tengambo jeung tengah rasa naon bahaya, itu buru-burulah diperiksa ke dokter gitu. Sebab naon, sebab aya salah sahiji indrana tos teu fungsi gitu, tos teu fungsi. Isuk-isuk buru-buru ibu letakan atanapi colekan eta tarasi uyah. Terus angsean alhamdulillah masih kena dipasihan sanesieun ku corona, tapi kita bersyukur masih punya rasa. Indra itu ada yang 5 masih tetap kurang. Karena banyak orang yang menganggap segalanya indra, bahkan indra ke-6, tapi tetap tidak mengakibatkan dia beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Benar menurut pendengaran belum tentu benar semua, dan salah menurut penglihatan belum tentu salah semua. Apa yang kita dengar ternyata salah, padahal benar saya dengar. Termasuk pikiran, apa yang benar menurut pikiran tidak semuanya benar, ada salah. Nah, penting ngimpi jadi raja isuk-isuk atung deui atung kene. Anggar puting mangimpi jadi raja, percaya saya tadi malam mimpi jadi raja make mahkota juga Prabu Siliwangi. Isuk-isuk geuning kieu kene. Nah, ini percaya tapi tidak bukti. Nah, kulantaran eta hidayah mangrupa panca indera itu adalah masih tetap wae kurang sampurna, Allah ngutus nabi dan rasul. Itu salah satu fadl dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utus nabi, dulu nabi ada Taurat, ada Injil, terus ada Zabur, terus sekarang Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengutus ya nabi ya rasul. Tapi buktinya sampai sekarang, bukan sampai sekarang, dari dulu juga ada kelompok orang-orang yang tidak percaya, tidak yakin. Padahal nabi dan kitab sucinya sudah lengkap turun.
Itu merupakan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Masih kurang sempurna. Makanya di sini falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Tidak serta-merta diutus nabi dan kitab suci semua orang percaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak. Makanya falaula tidak idza fadlullah enggak, tidak, tapi falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Kan aya sakedik, aya sekian persen aya nu nyangkut ku fadl sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan menurut ahli orang-orang ahli tasawuf, kita tidak orang-orang tasawuf itu tidak mengandalkan fadl, karena fadl itu adalah merupakan makhluk. Kalau kita yang dikejar adalah fadl, berarti mengejar makhluk. Ya. Kalau mengejar makhluk, naon bedana jeung kabitaku sorga, sieun ku neraka. Sama saja, sorga dan neraka merupakan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Tong kabitaku sorga, tong sieun ku neraka. Tapi tetap ya, rek aya sorga, teu aya neraka, kita tetap mengabdi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang jempolan top gitu. Orang menengah ke atas gitu. Orang makan masih kena kabita sorga, sieun kena ku neraka. Ya memang tingkatannya masih kabita jeung sieun. Khauf ku neraka, rojaku surga. Urang nu awam eta. Lanjut. Makanya tidak cukup mengutus nabi dan rasul. Kemudian kitab suci masing-masing nabi dan rasul. Itu salah satu bentuk hidayah. Akhirnya apa? Allah ngasih hidayah lagi. Masih ada hidayah selain daripada nabi dan rasulnya, yang kitab sucinya apa? Yaitu adalah taufik teh naon? Gerentes dinu hate, terbersit, terlintas dalam hati sepintas ingin mengerjakan kebaikan, itu taufik namanya. Kita sering wabillahi taufik, tadi nanti wal hidayah, apa nggak salah? Wabillahil hidayah wa taufik, karena taufik bagian daripada hidayah. Makanya ada yang tidak pakai wabillahi taufik wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eta mah geus biasa. Padahal taufik itu bagian daripada hidayah. Lamun tos teu aya taufik dinu hate pisan, geus teu aya hidayah, teu aya petulung ti Allah Subhanahu wa taala. Tos teu aya kahayang atuh hayang-hayang jeung resep-resep bulan puasa teh datang puasa, alhamdulillah Gusti bulan puasa. Ulah yang datang puasa, bulan puasa kalah ka manyun. Nunggu oge dagang teu payu bulan puasa. Lieur. Aya nu bunga alhamdulillah bulan puasa ieu mah nambahan anggaran oge, anggaran belanja, anggaran rumah tangga biasana saanu aya mah 2 anu, 3 anu, 4 anu. Alhamdulillah nuhun Gusti. Sanajan bungana ukur sakitu masih kene mending. Tapi lamun geus aya pisan hayang migawe kasayan dinu hate, mantak sering diraba. Setiap mendengar ayat-ayat Allah, adakah di dalam hati kita ingin mengerjakan, ingin meniru, ingin melihat, ingin mengerjakan tentang kebaikan? Kalau masih ada, alhamdulillah nuhun Gusti, masih kada aya taufik. Ngan punten kumaha teu walak aya teu daya teu upaya. Nguping-nguping hayang ka dieu ngan teu bisa leumpang Gusti. Tos aya ieu mah geus teu bisa hudang, teu bisa nangtung, ngadege nu adan hare-hare wah ini geus rugi celaka 14 bukan 15 eta mus leuwih teuing, leuwih ti 12 eta teh. Anu masih keneh, Gusti lamun mah abdi teu boga baju meureun bisa, mun mah abdi boga seragam bisa ngaji rutinan. Masih keneh mending lah, masih keneh mending aya keneh taufik gitu. Tapi lamun tos aya taufik dilanjut apa? Minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala agar bisa melaksanakan apa yang terbersit, apa yang tersirat di dalam hati tentang kebaikan tersebut. Lamun mikirkan gitu, tolong Allah. Itu namanya mau
maunah. Terakhir hidayah yang paling tinggi adalah maunah. Makanya sering dikatakan wabillahi, dengan pitulung Allah Subhanahu wa taala. Tiasana kieu ku pitulung Allah. Makanya tetap minta pertolongan pitulung ke Allah Subhanahu wa taala. Itu puncak dari hidayah. Minimal sehari semalam 17 kali berdoa. Bahkan kalau tidak berdoa nggak jadi sholatna. Apa? Ihdinas siratal tunjukilah kami ke jalan yang tidak berbelok-belok. Siratal mustaqim. Mustaqim itu tidak berbelok-belok, bukan lurus, tapi tidak belok. Lurus kadang-kadang belok, tapi kalau tidak belok-belok, ya itu mustaqim namanya. Mustaqim sirat. Sering-sering minimal itu setiap baca Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, ya, naluri ilham. Ilham termasuk hidayah, itu ilham. Bahkan satoge dipasien ilham ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi sanes manusia wae satoge dipasien ilham. Ilham, insting, terus panca indera, diutus nabi jeung kitab sucinya. Terus apa? Taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang paling tinggi adalah pitulung atau maunah dari Allah Subhanahu wa taala. Berkat pertolongan Allah. Bukan hanya izin, tapi pitulung bi'aunillah. Bukan hanya biidnillah, tapi bi'aunillah. Karena biidnillah bisa wae tukang sihir oge diizinan ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan duka menang pitulung duka henteu. Iblis ge biidnillah diizinan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngagoda Bani Adam, keturunan Nabi Adam alaihi salam, diizinan ku Allah. Diizinan. Mending izin Ibu, mending maaf. Mending memberi izin, mending memberi maaf. Bu, abdi bade kado diizinan, mangga datang ke ditu teh. Balikna teh mawa babawaan nu kenca babawaan nu katu barang bawa sarua bawa. Geuning eta mawa anu sejen, apaan tadi geus diizinan ku ibu. Ya, jadi hati-hati kalau suami ibu atau si anak ibu siapapun memberi izin. Bu, abdi bade ka pasar, mangga pasar. Budakna teh datang di pasar bengep gitu. Kunaon? Gelut. Make gelut atuh. Cenah ulah apaan tadi geus diizinan ka pasar. Di pasar mah amprok jeung tukang barang main akhirna pas ya. Mas hati-hati. Jadi teu cukup ku izin, teu cekap ku izin. Mending izin mending maaf. Ya, kalau maaf fa'fu anhum. Tong nungguan minta maaf. Langsung fa'fu, berilah maaf. Jadi tidak ada istilah maafkan saya, tidak ada di Islam itu. Tapi saya maafkan, saya maafkan, saya maafkan. Fa'fu anhum. Kilang bari diteruskan karena wasfah, hapus seolah-olah tidak pernah terjadi. Lanjut. Jadi apa? Pakainya lau. Palau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Andaikan tidak ada anugerah, ya, dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, anugerah diampuni oleh Allah, diterima taubatnya oleh Allah, kemudian diutus nabi dan diberi kitab suci kepada umat Bani Israel. Bani Israel dulu, bukan Bani Israel sekarang. Maka apa? Orang-orang Bani Israel termasuk orang-orang yang rugi. Lakuntum, pasti kalian menjadi minal khosirin, bagian dari orang-orang yang merugi. Tahu khosirin? Khosirin itu lamun urang boga modal 1 juta dagang, itu lain rugi beak jeung modal-modal eta khosirin. Jadi lamun boga duit 1 juta ngamodal hayang jadi 10 juta, hayang
syaratna 3. Dina Al-Qur'an dijanjikeun naon? Apa? Janji dina Al-Qur'an. Mun moal bakal tijaratan lan tabur. Tijaratan usaha dagang profesi apapun lan tabur tidak akan rugi. Sanes untung tapi tidak akan rugi. Kalau tidak akan rugi berarti untung terus. Tijaroh yang seperti apa yang tidak akan rugi? Eta ayat akhir ayat. Tinggal ayat sebelumnya. Ayat sebelumnya. Tinggal ayat surat naon itu? Surat naon? Ulaika yarjuna tijaratan lan tabur. Hafidh apa? Awal ayat itu apa? Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus wa anfaqu, baca Al-Qur'an, kitab Allah, terus salat, aqamus shalah. Yang ketiga adalah infak. 3. Kalau 3, apapun profesinya, statusnya apapun, usahana naon wae, pokoknya pegawaian naon wae, lan tabur, tidak akan rugi. Tapi lamun anu 3 eta salah satunya tidak dikerjakan, siap-siap untuk menjadi orang yang rugi. Eta artos Bu. Tak ieu khosirin mah ibarat nu dagang ngamodal 1000 beak jeung modal-modal mah. Untung aya fadol keutamaan ti Allah jeung rahmatna anu akhirnya Allah masih keneh ngutus nabi sareng macan kitab sucina pikeun dipigawe kangge di dina kahirupan sabapoe. Kapunggur Nabi Musa dipasen kitab suci Taurat untuk untuk umat Nabi Musa yaitu Bani Israil. Injil diberikan kepada Nabi Isa pikeun umat Nabi Isa orang-orang Nasrani. Al-Quran diturunkan ke Allah ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang tetap kenging hidayah anu pokok nyata pitulung ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.